Я пытаюсь так, чтобы людей не Но он в управляющей компании. Уже разгорелись заранее. Нет помещения.